Мушьни Миқаиа арҿиара инапы алаикит дышқәыԥшӡаз, раԥхьатәи иажәеинраалақәа кьыԥхьын 16 шықәсан ихыҵуаз. Апоезиа акыр аџьабаа азибахьеит, инапы иҵиххьоу арҿиамҭақәагьы рхыԥхьаӡара рацәоуп. Иара иахьагьы тәамҩахә ҟамҵакәа аусура даҿуп. Сынтәа акьыԥхь абеит «Ашацәа ртәарҭа» захьӡу ироман. Апоет 85 шықәса ихыҵра аҳаҭыр азы имҩаԥгаз ахәылԥаз ахь имҩахыҵит уи аус ицзухьоу, арҿиара бзианы издыруа иҩызцәа. Аиԥылара аартуа амилаҭ библиотека аиҳабы Борис Чолариа иҳәеит, ас еиԥш иҟоу апоет ду имшира абиблиотека ахыбраҿы иахьазгәарҭо дара рзы шнасыԥу. Агәыӷра дуӡӡа ааҳрыԥшит ҳәа сгәы иаанагоит уаԥҵамҭақәа иҳалшо, иҳалымшо рӡыргара, иухәҭоу ажәа, уара ишьҭоуҵаз ауасхыр адагьы ҳара инахаҳәҳәаны иаабаз аҷыдарақәа рыла аиԥылара еиҿаҳкаар ҳҭахуп. Аиубилеитә хәылԥазы аҿы иқәгылоз иазгәарҭон апоет, апрозаик Мушьни Миқаиа иҩышьа аформа даҽакы ишаламҩашьо, инапы злаикуа зегьы иқәҿиоит ҳәа. Ихатә бжьы, ихатә цәаҳәа ԥшаара дашьҭан. Абри аинтонациа иара иитәыз дашьҭан. Маҷ-маҷ убри иҳәатәахьы, егьи адраматә ҟазшьа змоу, алахь аиқәра зцу, егьи инысымҩа имариамыз, инысымҩа иатәны ишьҭнакааит абри иара ицәаҳәа нахьхьытәи. Уи егьымариам иара. Аха уанаԥхьо, уанагәылаха, ургәылархало, иубоит ауаҩԥсы игәынқьыбжьы, иқәыԥсычҳара, илабжыш. Апоет аԥсҭазаара акырынтә дыԥнашәахьеит, еиуеиԥшымыз ауадаҩрақәа иԥынгылон, аха урҭ зегьы дыриааиуан. Иҩымҭақәа зегьы ԥсыцқьа рхоуп, уанаԥхьо уагәыланахалоит ҳәа азгәеиҭеит Аҳәынҭқарра Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа ицәажәараҿы. Мушьни Миқаиа илирикаҿ, иажәеинраалақәа рҿы иҟоуп агәҭахәыцра. Игәҭыха иҳәоит апоет. Апоет дызусҭзаалак раԥхьаӡа иргылан игәҭыха ҳәашьа дақәшәароуп. Убри иара игәҭыхаҳәара, уара иугәҭыхаҳәараны изыҟаҵар, убри ауп апоезиа захьӡу. Аиԥылараҿы иқәгылоз ирҳәоз акы акәын, Мушьни Миқаиа иеиԥш иҟоу ашәҟәыҩҩы иԥшаара шыуадаҩу, иара иҵагылоу ашәҟәыҩҩцәа рзы дышҿырԥшыгоу, иҿырҵааша шырацәоу. Мушьни Род-иԥа имаҷымкәа џьабаа иҳарбахьеит аиҵбацәа, џьабаа ҳадуп. Убри ҳхашҭӡом ари нахысгьы, хәыҷ-мыҷык акраҳҿышәуазар, иара ибзоуроу даара ирацәоуп убри аус аҟны. Акомпозитор Кәасҭа Ченгелиа аиубилиар имшира идныҳәало инаигӡеит уи иажәеинраала иалхны иаԥиҵаз ашәа. Аԥсуа дгьыл уацәырцәгьоит ари абжьарак, қьачны хаҵакқәа ԥыхха икаԥсоит. Аиубилеитә хәылԥазаҿы Мушьни Миқаиа имаҭацәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Изҿаԥҵәада? Хәҩык арԥарацәа. Ибзааргазеи? Хәласцәак. Шәхәы мҿыхӡеи абри? Исҵәахит, аха ҵис иафеит. Ҵис иабаҟоу? Гәыгәы иҵоуп. Гәыгәы абаҟоу? Аҵәҩан иахоуп. Аҵәҩан иабаҟоу? Адгьыл иҵоуп. Аиԥылара еиҿызкааз, уи зхы алазырхәыз зегьы иҭабуп ҳәа раҳәо, Мушьни Ерод-иԥа иазгәеиҭеит гәахәара дула ишидикылаз ари ахәылԥаз. Ауаҩы изы еиҳау аҳамҭа арбан, иузааигәоу ауаа анувагылоу ҳәа азгәеиҭеит арҿиаҩы. Иҟоуп абзиа, ӡраԥшра зқәым. Иҟоуп ацәгьа, ӡраԥшра зқәым. Ӡраԥшра иақәымкәан, ҳаԥхьаҟа бзиара ҳԥеиԥшны Анцәа ҳҟаҵа, бзиа аҵыхәала Анцәа ҳаиҿырцаала, иҭабуп идуны, шәара иахьа сзаԥсазгьы, сзаԥсамызгьы, зегь неиқәҳәаланы, аҳаҭыр дуӡӡа сықәшәҵеит. Ҳаҭыр шәықәызҵаша, еиҵагылоу абиԥара қәыԥш. Хацхә ссирны, шәаԥхьаҟа Анцәа ишәԥигалааит, Анцәа ишәиҭалааит. 70 шықәса инареиҳаны арҿиара знапы алаку Мушьни Ерод-иԥа иҳәоит, ирҿиамҭақәа аԥхьаҩ дагәыланахалан данаԥхьо, уи иара изы шнасыԥ дуу. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.